Oma haike tongmani koi bosoro kaka sagradi 20-25 kai tong khat 20-25 kaka na angje tongman oro nungar je tongmani inke nungka agi bo jaga tong o jaga no je ase phaipun sino oro na jungkira phangtin oro acha acha inke ayang je nok kepai rok nukmani o muke bo sonoga mo bai thangkamo abo baimani karon ke bisi baloya ko 3-4 bosor kai tong tamungui bai mane wate mani nok tangai thang ke ba bai thanga tabo acha inke nung tabuk oro nok hai ke ba kebang ma bui kutharok thei tongbai hai diba nok rok tungkorok tangi cha ko ma hai rok nungke tangi rok amanya da tangai man phan kre jama ke tangnan rok ta tangai man hai pon ni jibu ang nokre engis mai ma se engke nok ta hangga ayung thanchine jaga bagin nan ja acha acha sabu bagir khamono abo ayung rok bagir ta yongsul asong acha ara kan he jaga bagin nan ha acha acha aro tangai thangin tong ta acha inke जों नु खा जागो बेलाय खिनोमो तंना बो साना बो जो बेलान केसे फाइदिबा इनके ओरो नों बोसा बोतै हाय कबा बिहिक बोसा हायकेनो मा तंना जावना हायकेन मा तंना ता एमेनिन सराय कयजन आरो तो 5 जना स्कुल दा पर तंबाय स्कुल खरथाम परियो ना अच्छा इनके मो नों नबार वाते हायको बहां तला फाइकेन माने वाते रो फाइकेन के नों tamorok no mane nunga mahero omoro kagi thangna rokni owara wanso wati no phaipo gai buini no kharima sangata buino makharna ti sananyo mana lesina ka o bisingo omo pura omo hase haike ba mo tongna ni bone no bezal belai no wana ma singsa umahita yangbo kepala yangbo omahike sitin inko jago satung jorao bahike tong sagradi satung jora gorom hai soi jokai ma tong ta soi jo khaima tongna oro korok le kriblasa current rok current dong ban hoglain current mo soliang current sotam man jora ke bahike musunglai tong kesa hai bati rok thonoi bati rok presano kerasi rok mahang ke musunglai tong ta hasina emne nang bunyoro samung tama ke tamoro samung khai carpenter na carpenter na dino busur aji jak salo 500-600 rok lai jauta haji salo 500-600 na acha acha chokki kam haiman ba oro khoro tongmani koi bosoro kakhana ang to je bobai malai khai jar kheno matongo no hok kore khie nok khungsa dola sapung gam kore khe matong jago jar khe basake lagoi ata mai khisi matong jaga lai bobo mula tain cha jamani bai no hok tang jamaya kono borong tei jaga jobin bo koroi robot bagon harung arayo moksong bo koroi ja hingkai o salsa mula tang khai obai ganda di tonai hati di chanai mairung di tonai oboni bai bobo no hok tang jamaya hingke sarkar bo suk manda jaya ba ai khe matong jafre no hok mat tang maya acha nung khe nok rogo tam samur khai ang to bo kam khai kai tei thana jago mai mi sona jago bol tei laigo mui kuthung thai kuthung ai rutugui basabuti rong saincharo jago kamla ar tam kam tongja birungni inke nung samu khaimani dino busur aji man borok harung rok khai kai oro habarok salsa sangni rok hajira ro akhol kai hajira takse miya khulise hajira 300 go jabi rok to 200 rok 150 rok se ma khai jago nini bosa koijon tong 5 jona sikala to tong sikala kaisa kaijagoi thangka ingkai aro kaisa chala basa sikala tongo bobo lekha lai pore namung sukjak lekha ma pore jalia sung sokkori jaba phurung jamanliya ingke nini je bosa kora biang rogo kaijak thangka Sindu Kumar acha acha nungkhe oro phaimani ba darabai malai phaimani koi bosorok ongkhana ongkhana bile bosoro kathato ang palogo lekha pora kori jaba lekha por kornya ang to mungsa sisiniya hingkai sore sito sisiniya ang bathai ingke nini asema parakhe biang ani asima parabai he irono aipung sungjon tei nar khakcha ujang ani parakhai ani parakhai acha ingke bani mungkhe
bai nini mung tamo no sorolota sorolota na acha acha ga sing khanai mangka sini bai ni khoktui borok ni nukhung belai kheno tongke sep bosa butui jodi tori thanganga orono ma tonga jau matong jago ahino bole bai na oro mathugo oro masago oro basa butui joto mathu jago rotoi hot oro mami maika soi masago ngai sadung kai bo tung phalangoi mami songkai tung phalangoi matong jajago ngai wati panti kai bo noktoi kalai jago o bini nok hugam rogo khali mathung ja param tong jamani ba ngai nung thendri baphango jar nok baskan singai chung or kasa thukai oro ta khai thendri bolai bedek de kalai kalayo sola sola o thijak rokai ngai nung wati nor phaike nung ba bakhatoroi botong mania param tong jamani ba ngai nung thendri baphanga khari thangamo nok samoro ai para nok no gari khalja pele acha acha inka tabu nini bosa jodi okra bini chala tubui phaike nung orono tholayo no dorke na thuja pele ta khaina tong ala sibu paya kiri paya nok sikari ja hinga inka nini bosa no oro mutrei noro aingo je watoi si jona kharma jaga nora khari thamai diba ai tongon mane mathang ja pele ar khiyai khalai basabuti rok joto jama khai khale mathang pele acha acha boro basana kai baro nogo kalangai suma khali thamanani jung je thang basabu matilong da plwati nogor phaike acha o eren mungke ere mungkhe modon para na acha sing khanai mangkha chini baini khuktui boroni nok belai khana tong kesemni bagui bialo kalajak haikaba je lukurok nugui tongnai borokno nok rok tangir nang thong chini news ni bisingte sing joto lukurok no sing kojao orono chini news ni bisingte sing orono muthaka